Kipat rumait Kristen, kibasyong basa kanong Baghdad, kilayami patba, banduay kerpang nakabenta kari jongki, kabaday kari Iraq. Kumbangitip, bakari Iraq kaday kaway na kiri, kibalanok senyang, hakabayaday bat ka history jong kaniam Kristen, bat kumjuru haka history jong kaktien jong ublay. Kum kanuksa, u Abraham uday napa urup kebadan siya benta basyati ke Iraq, ke Rebecca kaday na Northwest Iraq. Kumjuru u Daniel ula pelut kambun na kapor jung u hapok kari Iraq. Nang ta u Jonah ula let banyalap hapok kanong bat Nineveh kebadan hapok kari Iraq. Ya kari Iraq latip hakapor jong ke Bible kum kahima Babylon. Haduk menta ki Kristen hakane kajaka kidang yaine pat kidang longklan haka jinget ki jongki wat hapdeng ki jing tenjuk ki babun hapdeng ki jing syak pensidam haki lekno ISIS nrai ki nei ki bangai kila duai kerpang nak benta ka jing yada uplay ya kari ke jongki na ki kti jongki nongshun tongin kenal banduai kerpang nak benta ki para bangai jengi ki badan hapok kene keri kenang bakin nang long klan haka jinget jongki badru kin yaine bad uplay haduk kabakut.